Kuu aja eest üllatasite avalikust öeldes, et teile peaks kehtima samasugused ootused nagu Martin Helmele. Seda ütlesite Riigikogu erikomisjonide istungile mineku kontekstis. See avaldus oli teie suust selles mõttes üllatav, sest teie ja Reformierakonna varasemast retoorikat arvestades on jäänud mulje, et just kui Reformierakond ja teie olete endale seadnud kõrgemad standardid kui Helme ja EKRE endale. Miks te nüüd soovite, et teid seataks samale pulgale EKRE ja Helmetega? Kas ühiskondlik ootus eriti Reformierakonna valijatelt pole, et Reformierakond ja ka Kallas vastavad kõrgematele standarditele? Veel kord, ma ütlesin seda, et kõigile võiks kehtida võrdsed standardid, et see võiks kehtida ka täna, et kui lihtsalt, et kui on ühed moraalsed nõudmised ühele, siis võiksid olla ka teistele. Hea näide on praegu see, kuidas kogu seda Kersti Kaljulaiu asja ja mind käsitletakse, et need on nagu täiesti erinevad, et kui Kersti Kaljulaid ühines selle Aleksela nõukoguga, kuigi tegelikult terve aasta olid igal pool kirjutatud ajakirjanduses, et kuidas Aleksela ostab Venemaalt, impordib kütuseid, siis ometi ta selle nõukoguga ühines ja tegelikult ka pärast seda, kui väga põhjalik siis artikkel juuni keskel avaldati, siis sellest nagu mingit kisa tegelikult ei tulnud, et president on osaleb otsustus organites, kus äriühingus, kes siis ajakirjanduse väitel impordib Venemaalt kütust ja otseselt aitab Venema sõjamasinat. Aga Kersti Kaljulaid ja, ju lahkus Aleksela nõukogust. Aga aga ta ei lahkunud pärast seda, kui kõik need ajakirjanduses need väited olid, vaid ta lahkus tõenäoliselt sellepärast, et tal on mitte see, et ta leidus üles oma moraalse kompassi, vaid ilmselt sellepärast, et tal on võibolla mingid tuleviku suunatud poliitilised mõtted, Et minu jaoks ka näiteks huvitav on see, et ei küsi tema käest, et millal ta sai teada sellest, et Venemaalt importitakse, kui sa vaatad ajakirjanduses avaldatud lugusid, siis 19. juuni oli veel väga pikk ja põhjalik lugu Aleksela kohta. Et mida ma tahan lihtsalt öelda seda, et mind lüüaks risti minu abikaasa äripartneri tegevuse pärast ja samas presidenti koheldakse teistmoodi, kellel absoluutselt, kes on juhtorganis äriühingus. Kus ta veidaks tagasi astuma? Mis ta peaks tegema? Ei, ma ei tea, kus ta on, aga ma lihtsalt tahan öelda seda, et tundub Käisin Vikker raadios selgitas ära, ütles, et aga kui ta liitus selle nõukoguga seadista tingimuseks, et Vene äri ka ei tegeleta ja aga kui ta sai teada, siis ta lahkus. Aga huvitav, aga te ei küsinud kordagi, et kas tõesti on võimalik, et äriühingu juhtorgani liige loeb ajakirjandusest 26. septembril, et Aleksela siis tegutseb Venemaal edasi või impordib seda kütust, kui me teame, et 19. juunil oli Eesti Päevalehes väga, väga põhjalik lugu siis selle kohta. Et, ja mis laadi vastutuse Kersti Kaljulaid peaks võtma? Ma lihtsalt, ma tõin seda näiteks, et tegelikult see moraalsed hinnangud on nagu erinevad, et see minu hinnangud ei ole absoluutselt nagu muutunud, aga tundub, et ajakirjandus lihtsalt käsitleb nagu erinevalt. Kas mulle Kersti Kaljulaid ei ole ju praegu Eesti Vabariigi president? Te saate aru, et kui ta oleks praegu Eesti Vabariigi president, tõenäoliselt käitutaks ka temaga teist moodi. Arvate? Jaa. Aha. Ei, see võib kõik olla, aga lihtsalt ma tahan seda öelda, et üks on nagu juhtorgani liige, ta on ikkagi Eesti, selles mõttes tiitel on tal president, et ta on juhtorgani liige äriühingus, kes otseselt Venemaalt importib, sellest ei ole sellist skandaali kui minu abikaasa äripartneri tegevusest, millega minul ei ole absoluutselt mingit seost. Kas Kaljulaid peaks loobuma ex-presidendi tiitlist? Ta võib teha mida iganes, ma lihtsalt tõin näite sellest, et ajakirjandus suhtub nendesse asjadesse erinevalt, kuigi üks on juhtorganis, kus ta vastutab tegelikult äriühingu tegevuse eest, et te kohtlete erinevalt. Aga ma küsisin tema käest need küsimused, kui ta siin neljapäeval oli. Kas sa küsisite seda, et tunnistan ka, mina teen oma töös vigu järgmine kord, kui ma kohtun, küsin ära, mis see küsimuse soovitus teil on? Mida ma küsin? Kas ta tõesti juhtorgani liikmena sai teada 26. septembril seda, et Aleksela Venemaalt kütust ta teadis ostab, seda varem. Aga teadis
siis, kui ta liitus selle äriühinguga. Aga no, las see olla, aga tegelikult noh, minu mõelest on jah huvitav võibolla vaadata ka seda, et, et noh, mis, mis edasi saab. Tegelikult väga huvitav intervju oli Mirko Ojaga veel Kersti Kaljulaidiga, kus ta, ta, ta ka viitas või kus ti, sellest usutlusest tuli välja, et teil oli temaga jutt. Sellest, et Kersti Kaljulaid võiks olla üks võimalik NATO peasekretäri kandidaat ja selles intervjus Kersti Kaljulaidiga kõlas ka selline lause, et, et minu toetamine on poliitiliselt ohtlik juhul, kui ma ei saa ametikohta ja tulen ikkagi Eesti sisepoliitikasse. Nii ütles Kaljulaid Vikerraadio eetris. Kas tõepoolest selle pärast teie jätsite Kaljulaidi toetuseta, sest te kartsite, et Kaljulaid tuleb sisepoliitikasse teie konkurendiks? No seda, et ma Kersti Kaljulaidu kutsusin reformierakonda, et seda ma tõesti tegin ja seda, et Kersti Kaljulaid tõesti arvas, et ainuke asi, mis teda huvitab, on NATO peasekretäri koht, et see vastab ka tõele. Aga see ei ole ametikoht, mida mina saan pakkuda, uskuge mind. Aga kas te räägisite ka? Need hoovad, et, et pakkuda talle sellist positsiooni, mida tema siis tahab. Kas te rääkisite ka teistest rahvusvahelistest ametitest? Näete te teda või nägite te teda mõnes olulises rahvusvahelises ametis veel? Kuna ta ise ütles, et ainus asi, mis teda huvitab, on NATO peasekretäri koht, mida nagu ma ütlen, aga mul ei ole võimalik kuidagi nagu pakkuda, aga, aga siis ei, ei me otseselt ei rääkinud. Need ei ole asjad, kus oleksid sellised mingid, ma ei tea, kampaaniad või, või need ei ole asjad, kus ajalehes on kuulutus, et otsitakse NATO peasekretäri, et kes aga tahab. Kas oli siis sundparteid peistamise katse või ei olnud? Et, kas oli nii, et kui astud reformierakonda, teeme kampaaniad, kui astu ei tee? Ei. Selge.